Bafowethu mos namhlanje besilinde into yoba kuzo-appeara uGeneral Khan kuMadlanga Commission ebesimlangazelelo kweJerusalem. Doza ukuthi akafikanga phansi koba bemayimi moba uduyulo uGeneral Khan bese siwavile. Bafethu niyayibona imibuzo ebuze iMadlanga Commission namhlanje. Nobe engasoli incam lo mduyulo kaGeneral Khan, hey angazibhaqa seke nako nje ukusola. iMadlanga Commission bafethu useyibuza ba amani. Asikhumbuzane napha ngespeed nje. uGeneral Khan mos kune-document akasubmithile kuMadlanga Commission the very same day akaduyulwe ngayo. Ingabi njalo? Usubmithe ngabani ixesha uGeneral Khan? Hayi usubmithe pha ngabo 4 minutes past 11 ebusuku. Uduyulwe ngabo bani ixesha uGeneral Khan? Uduyulwe pha ngabo 11:30. Man. Ngapha kune-journalist already pha ko past 11. Already bese besisho into bayabaleka basendleleni eya kuma crime scene apho kuduyulwe khona uGeneral Khan. Enhlekethini indaba okuduyulwa kaGeneral Khan. General Khan lo oduyulwa ke phofu thina uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wasixelela into yoba ayikho igeneral erich njengoGeneral Khan. Ngapha uGeneral Khan uduyulwa ehamba ngeSuzuki. So ama-South Africans nje amaninzi nje abenako nje ukusola into yoba hey ndingathi nje lento nobu Brown Mokgotsi nje obuthile nje. Ngapha uGeneral Khan xa keduyulwa kuthiwa imoto lena ayingathi ayinayo ibullet hole. Ngapha kuthiwa kuvunyelwe kwa ileta ebengathi iyathetha into yoba ngobani abanye abantu kumele into yoba mababe ngathi bayatholeka kulento enokwenza nokuduyulwa kukaGeneral Khan. Bathe-ke phofu kwamagqwetha bathe xa befika bona bafike already uGeneral Khan sekethini sekethathwe ebhekiswe esibhedlela. Hayi-ke yakhona into ethi hayi after apho esibhedlela kwasokhona abantu bathi bangamapolisa, bakhona abathi abazenza ama-PKTT, bakhona abantu abazenza ngathi basuka kuMadlanga Commission. Inzi nje lo mbhudede abawuthethile but nje uCommissioner Madlanga wanawo amagama nje athi nje ucela into yoba bangaphinde bathethe into engadenta ireputation yeMadlanga Commission. Uzamile nje because bese khona into engathi kwa uGeneral Khan uye washo usabela impilo yakhe. Ngapha uGeneral Khan sekejika nje bese kusenzeka yonke lento bese kehamba nangezinye imoto bese lahlisa umkhondo ngoba waseketshela into yoba usabela impilo yakhe hililihelele. Hey bafethu ininzi nje into ethethiwe pha kuMadlanga Commission namhlanje. Bafethu ayininzi inwenzeke eSouth Africa. Khanimeni ndizobuya kule ekaGeneral Khan iproceedings namhlanje because zikhona nje phathi nje ezinichazile. Ngicela ugqithisa eminye imicimbi nje emibeni. Ngiyamkhumbula ndithi uBrigadier Rachel Majeng lo wafika kuMadlanga Commission wathi weke sisinqanda mathe sikavusa iMusicat Matlala phansi koba ke yena ejongene nezitholo zoba ingathi khona nje indima kayidlalile kula tender kavusa iMusicat Matlala. So yena ke ugxothiwe emsebenzini. iSAPS hakuthiwa imfaka ibhutsi yathi nje not up. Ngapha ngolosihlanu nge-26 kaJune kuthiwa uGeneral Sinona hayi ushiye konke phansi. Caba nje uthi nje le into akajongene nayo hayi ingapha yakwakhe. So nje kuthiwa uvele waresigna with immediate effect but akhona namanye amayimimi athi but yena ingathi even i-retirement age bese ke irichile. So nje uGeneral Sinona lo beke head ama-Hawks lo ngathi nje yi-brother ntontonto engaqondakala incame esingayazi sayibiza ntoni ekavusa iMusicat Matlala hayi bafethu uresignile phi kwisidla ama-Hawks. And then ngapha bafowethu nisakhumbula into abale migulu ukuthi ye-IDEC bese ifuna into yoba uvuse iMusicat Matlala athene into i-state witness a-implicate akaba-implicatayo azofumana isentence noko engathi ibhedabhederana beyithethela phezu ko-15 years ingathi we-sentence then i-8 years yiyo kazayiseva ngaphakathi ejele then i-7 years izaba yi-suspended sentence. Yiyo ingathi idili bebefuna into yoba makayiphiwe uvuse iMusicat Matlala phansi kwala case yakhe yethenda yobuqhophololo fraud yonke money laundering yonke lanto leyana. So namhlanje bebe-appearile ke ngoku ecourt. Bafethu icourt icithile lonto leyo yathi nje yinganekwana lonto leyo yindlalo kwenza isithole ukhethi akajongene nazo incinci igqidle sentence abafuna ukuyipha uvuse iMusicat Matlala. Bona bafuna nje ukuba harsh. Ikhona nje into endiyivile ngathi bafuna at least xa kuthiwa behlulekile isentence angayiseva ngaphakathi ejele noko makube yi-12 years. Zikhona ke nezinye ke bebezithethile about 10 years bantontoni money laundering 10 years for corruption nani nje but nje bathi nje i-minimum nje akangayiseva ngaphakathi ejele. Hayi lo 8 years abathetha ngaye yinganekwana incinci lonto leyo at least u-12 years. So kusamele into yoba baphindele back ke ngoku to i-drawing board bayo-reviewa yonke lo sizayiva izathini into nokwenza novusa iMusicat Matlala. Asibuyeni bafuthu apha.
Mafowethu, in fact on my next post ndizothatha i-testimony kaShongwe since uShongwe ebe-appeare before iMadlanga Commission izolo nge-30 kaJuni 2020. Bafethu besimatasatasa kakhulu asikwazanga nje kuzithatha nje into ezifana nezo, but-ke I will come with i-testimony kaShongwe on my next post. So apha kuMadlanga Commission-ke i-proceedings zanamhlanje i-focus yakhona it was mainly about the fact oba they are trying into yoba ku-aplayelwe uba uGeneral Khan testify in camera. So iMadlanga Commission ke okwangosingabe sithi endapho nje i-withdraw lonto leyo because iMadlanga Commission uwavezile amagama athi hayi ayinayo ncam i-weight le application yabo izizathu zabo zoba bafune uGeneral Khan okanye uGeneral Khan into yoba afuna into yoba makatestify in camera ayivakali ncam, but ke yakhona iportion encinci nje eveza ingathi even i-evidence leaders ithulo zathi hayi maybe xa bejonga nje i-certain portions zona zingafuna into yoba zitestifywe in camera. So ngathi ke kuside lo General Khan ikhona into abayiveza ingathi ifaka impilo zabantu engcuphekweni, ingathi i-security threat, ininzi nje lento bebezama ukuyithetha, but nje uCommissioner Madlanga wathi hayi ayiphatheki ncam lento because according to bona information bona abasenayo aba-awe ngayo abayaziyo into yoba enye ye-evidence ezalidwa phayana into yoba uGeneral Khan kuneza chats eziya. Bafethu uyabona uthe igqwetha xa libiza into yoba about utheni na 370,000 dayo ndathwala izandla entloko ezingaka ngapha kuthethwa ngama-pages obo 11,000. So according to bona babefuna ukwenza ingathi zisubmithwe late, igqwetha la responda lathi hayi bangasenzi njalo because apha besizama after bona bekhalazile bona bazifumene in time apha nje besizama ukuba simplifyela izinto after bekhalazile bathi ingathi nje zi-complicated otherwise bangazi nento ethi bazifumene late. So ubiyawuzala nkomoni asiyazi ngoba iMadlanga Commission ingathi ifuna ukubetha uGeneral Khan ngalanto yabetha ngayo uMike van Wyk. Kanti uMike van Wyk wafika kuMadlanga Commission kwathiwa ngathi ziyantringa ngathi uzaya kwendima ngeni kumabhofolo indawo zamageza bla bla bla. Yathi iMadlanga Commission ngoba sinalanga lonke sizabe siqhubha silid evidence thina then yena kuzamela into bathini aphendule ngalo xesha kaphendula ngalo then ke ngoku ingathi bafuna ukwenza lonto leyo nalapha kuGeneral Khan. So amagqwetha azazama ukubona nje into yoba bangayidlala bayithini lento le, but amagama afana ngento yoba ingathi kuzo implicateka ama-officials, top officials avelile bafethu namhlanje. Yavele yandenza interested more into yoba man iMadlanga Commission mayithi lo mzuzu uGeneral Khan esesibhedlela ngoba uGeneral Khan bafethu bayicacisile bathe nje ingathi imeko yakhe ayikho right, imaxomo nje ufaka imitshini semithinini ngapha ufaka ama-tubes ingathi nje uyi-critical imeko yakhe unconscious akathethi. Yakhona nento ethi ingathi family ipha iMadlanga Commission i-permission yoba hayi bangahamba bayozikholisa bona ngoba ba-aware into yoba man siyayikrokrela yonke lento. So iMadlanga Commission ingahamba uba iyozikholisa iyombona phi khona phe esibhedlela ingathi ifamily iphe i-permission iMadlanga Commission and iMadlanga yakwatiswa la into yoba bona abakaze nje bazidine bathi bayibonana nabantu ezibhedlele for into yoba ngoku bazothola ngongathi kukhona abantu beMadlanga Commission bebeyile befuna ukubona uGeneral Khan hilile ubiyawuzala nkomoni bafethu asiyazi, but either way it will still be very interesting into yoba i-lead evidence at his absentia because mosenye information already si-aware ngayo sinayo. It's just that since ininzi and kuba mnandi xa at least umuntu wakhona ecacisa kabanzi okanye umuntu wakhona clarify because bafethu I could not go through lama documents la myself ndafika nje emaninzi ndadinwa phakathi, but nje they are very interesting things endihalela ukuziva into yoba uzaziphendula athini uGeneral Khan, but ezihamba phambili bobudlelwane bakhe plus nalamo side eza chats kubonakala ngathi zifaka nje abantu abaninzi, not only the ones that have been shared so far. We're talking about 370k if not more zama chats. So sizayiva bafethu ba iyawuzala nkomoni. So on Friday kulapho ke kuzawu finalize khona into yoba ithini indaba kaGeneral Khan bazawuqhubeka. In fact uzawu testify in camera ongapha bazaqhubeka balidi evidence at his absentia okanye hayi uzalindwa aze abe uyaphola uGeneral Khan. So I thought I should give you the heads up. So on my next post kulapho ndizabe ndithatha khona umcimbi kaShongwe netestimony kaShongwe. At what time did General Khan serve his papers on the commission
it was Sunday night, was it not? That's correct. At what time? My attorney is checking right now. It is at 4 minutes past 11 on Sunday night, Chair. 4 minutes past 11, yes. And at what time is General Khan supposed to have been shot? If I may. We do not say with certainty, but it appears to be approximately 11:30. 11:30. Now I want to refer you to a response. We have a transcript of the interview. Chair, we could provide a copy of that transcript to my learned friend. Oh, you did? I'm not Sorry. certain when. I don't have it in No, front no, of me. I'm saying we could provide a copy all right. as you addressing these All right. issues, so he has it in front of him. Perhaps we should adjourn very briefly, and you can indicate as soon as that has been done. We'll just wait outside here. There was a rule that said members of the bar can only go out to the media, be interviewed, and make statements to the media after having received permission from their bar. Otherwise, you don't just go out there and make. I repeat, I'm not saying that that rule should still continue to exist. Perhaps some might even say, does that not infringe the right to freedom of expression and so on and so on. But the point I make is, if that rule still exists and without it having been removed from the rules of the so-called organized bar, I wonder whether you got the permission, or if you didn't, what your basis for engaging in this in the first place was. But anyway, that's not for me. I'm just stating that that's how, as someone who once was a practitioner, that's how I know the rules to have been. I don't know if they still are. Anyway, you have said that that was not your intention, and I've already admonished you never ever to make statements that may tend to impugn the integrity of the commission.